Ustazah dipanggil duluan sama malaikat. Ustazah, buruan cepetan masuk sorga, pintu sorga mau ditutup. Ntar dulu malaikat, murid saya dari majlis MT Al Munawir belum nyampe ini. Oh, kata malaikat, udah kali duluan no ke sorga. Diimpleng sama guru ke sorga. Kagak ada, cing. Kan guru panik, nggak ada malaikat katanya ke sorga. Maafin ustazah, tempat cuma dua, kalau nggak ada sorga neraka. Cek coba ke neraka, barangkali nyangkut dulu di sono. Guru belain nyampe ke neraka, baru nyampe depan pintu neraka ada yang teriak dari dalam, guru, guru, ustazah, guru. Dia kenal sama gurunya, gurunya udah nggak kenal, udah pada angus. Bagaimana ngenalinnya? Tapi ustazah penasaran, dicoker-coker, dikorek-korek, dikenalin lah. Lu roh, lu ngapa di sini roh? Gua nggak nyangka roh lu di sini, padahal lu kan ngaji sama gua roh. Ngaji ngaji guru, man pulang ngaji guru saya omong-omongin mulu. Nah, kita ngaji dosa kita dirontogin nih, dilempar ke laut sama malaikat dosa kita, ditolak sama laut, dilempar ke gunung, gunung juga nolak dosa kita, dilempar sama siapa? Dilempar sama orang yang pulang duluan sebelum baca doa. Ayo dah, ayo dah, kagak jadi dia pulang. Dah, ayo. Yuk. Oh, sakit, sakit ya. Itu namanya urat asem kali, Bu. Iya. Oh, ibu tadi bangun jadi duduk, orang jadi kagak nyatin saya, nyatin ibu. Oh iya Bu, amplop ya siapin, Bu. Saya nggak perlu amplop, nggak perlu isi. Ingat, Bu, yang penting jumlah. Bercanda, Bu, ya, jangan dianggap bercanda. Oh, Ustazah Irma ntar nyanyi sini, suaranya enak banget, Po. Ya pemelengking buat al-hubbu sukara sukara mislana. Bu, enak banget ya nyanyi. Iya, emang begitu lagunya dia. Begini deh, Bu. Saya kan subscribe ke channel dia. Kalau dia lagi TikTok live tuh, wah, saya tonton terus. Suaranya emang enak banget, enak banget, Po, suaranya empuk banget. Duet, iya. Kalau duet, kok kayak 10 kita nomor 1, dia 0. Ini dia yang besek dibawa pulang ini, Po, makan dimakan gemuk. Kalau saya jual kan besek saya jadi kurus. Luar biasa, Po. Nabi Nuh kapal nggak kelebu. Maka kampung kita kalau pengen kagak banjir, nggak kelebu, amalin amalan Nabi Nuh. Ini kan lagi rame banjir bandang ya, Po, Sumatera Utara, Aceh, semuanya. Coba kalau ngamalin amalan Nabi Nuh. Apa amalan Nabi Nuh? Di antaranya yang diamalkan Rasulullah, idza da'athul miskina ajaba. Kalau diundang sama orang susah, buru-buru nyampe. Tuh, cing. Kadang-kadang pada terbalik. Gila, orang kaya yang undang teragak-ragak. Allah, orang kaya. Ada orang kaya mati itu ustadz mimpin tahlil nggak kelar-kelar kok sampai 1000. Orang kaya lah makan enak-enak, giliran orang susah mati tahlilan 30 biji kelar lah kelar ya Allah. Po, jangan pikir beseknya kuntet ya. Hari ini malam pengen acak-acakan aja, yang lain udah pada ilmu semua, ini mau orang PA ya kan ya. Po, emang sekarang kalau kurang PA kita kurang laku. Hai, deda bodoh dah, namanya di rumah guru diri ya, emang murid PA kata Buya gitu dah ya. Keinjek lagi ibu WA mas apa sih? WA sama Buya ya, siapin amplop buat Tile gitu kan ya. Canda, Bu, kita mah namanya mau orang tua nggak hitung-hitungan duit. Man kan duit nggak ada saudaranya. Iya elah lo kepo banget ya. Bye-bye, Bu, salah ketik. Aduh, maaf. Oh iya, nomor rekening, aduh Bu. Nomor rekening saya ada, ntar saya kirim. Rekening listrik. Terus kan ya, tawa aja deh, Po. Emang mikirin laki nggak pulang-pulang, udah tawa aja ya nggak. Yang penting senang ya, Po, ya. Kan maulid itu bikin senang, ya kan, ya kan, po? Tawa aja. Orang yang kagak mau tawa cuman dua, yang atu sakit, yang atu utangnya banyak, diem aja. Di mana-mana musuh nggak demen sama kita. Musuh di mana-mana kagak demen. Namanya musuh, kan ada aja yang kagak demen sama kita. Seh, jangankan satu kampung, satu perut aja ada yang gedek sama kita, ya kan, ya kan, ya kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, jangan lupa like, share, and subscribe channel YouTube Bang Cile El Bagir. Oke, semoga berkah. Ya, silakan, Kiai. Emangnya susah banget nih. Weh, datengin lagi ke sono. Mau lompat apa mau? Malu saya. Assalamualaikum segenap para ustazah, para guru, para orang tua yang begitu banyak hadir di tengah-tengah kita, guru-guru kita, para pimpinan majelis taklim. Pokoknya ibu kalau masuk kemari kesandung ustazah dah, banyak banget. Doain para ustazah kita sehat afiah. Allah berikan kekuatan, kesabaran dalam membimbing kita. Ilmu-ilmu beliau manfaat buat kita semua. Terkhusus guru kita bersama, sahibatul majlis, Umi Ustazah Hajah Ida Hamidah beserta lakinya, guru saya Abuya Ki Haji Munawir Asli MA, dan segenap keluarga besar Majelis Taklim Al Munawir, para ibu bapak hadirin hadirat jamaah yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktu sudah menunjukkan jam 1 kurang 2 jam, udah rada tengari. Begitu banyak ilmu yang disampaikan kepada kita dari para guru dan ustazah kita. Saya yakin apa yang beliau sampaikan banyak manfaat buat kita semua. Saya cuma kultum, kuliah tunggu makan, jadi nggak lama-lama. Hari ini kita masih ngadain majelis taklim Ummahat Al-Munawir JL.KP. Tanah 80 RT 3 garis doyong 9 Kel titik Klender koma Jakarta Timur. Terima kasih atas kehadiran dan doanya. Mohon maaf apabila terdapat khilaf dan kekurangan. Semoga selalu Allah berikan kita semua sehat. Ya Allah, nembir banget, untung kagak jeblos. Ya elah, balik-balik makan nasi sama fried chicken, kumpul kumpul. Udah gak berigi aja ya. Orang baca, Bu. Ya, untung kagak nyeblak nyungsep ke sana saya. Dah, nomornya spiral saya. Udah sini ya. Udah biarin, jangan ah, jangan duduk. Enggak, Bu. Bu. Udah apa, Bu? Kagak, orang baca enakan ke sono. Ya Allah, alhamdulillah Allah masih selamatin. Ya Allah, selamatin Baim ya Allah. Bu, hari ini kita memperingati Maulid. Walaupun bulan Maulid udah ninggalin kita selaman-laman. Ngerti kan selaman-laman ya? Itu bahasa Mandarin. Walaupun bulan Maulid udah ninggalin kita merat jauh kok, tapi kita terus istiqomah duduk di majelis Maulid. Ini merupakan bentuk kecintaan kita terhadap baginda Nabi besar Muhammad. Ya hari ini malam pengen acak-acakan aja. Yang lain udah pada ilmu semua, ini mau orang PA ya kan. Ya po, emang sekarang kalau kurang PA kita kurang laku. Hai deda, bodoh dah. Namanya di rumah gurun diri ya. Emang murid BA kata Buya gitu dah. Jadi orang kalau suruh ngapalin lagu sama ngapalin sejarah, cepetan ngapalin lagu, Po. Tuh makanya ulama dulu bikin sejarahnya pakai lagu. Timbul Syarafal Anam, ada Maulid Barzanji, ada Maulid Diba, ada Simtuduror, ada Adhiyaul Lami. Ini semua sejarahnya pakai lagu. Men kita kadang-kadang amarawi apal banget, empe kulit-kulitnya apal. Pasti tanya isinya, au. Makanya kita dirawi baca assalamu Zainal, assalamu atqal. Rasulullah disebut Zainal Anbiya, penghias para nabi. Kenapa dikatakan penghias para nabi? Pertama, nabinya belum lahir, ceritanya udah ada. Nabinya belum lahir, Po, tapi ceritanya udah ada duluan. Hebat gak nih? Mana buktinya? Dirawi an Atha ibni Yasar an Ka'bil Ahbar qala 'allamani abi Taurata illa sifran wahidan kana yakhtimuhu wa yudkhiluhu sunduk falamma mata abi fatahtuhu faidha fihi nabiyyun yakhruju akhiraz zaman mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Ada kan dirawi? Tahu artinya? Jadi pokoknya begitu dah. Pok, dulu sebelum Nabi lahir ada yang namanya Yasar. Yasar ini ahli Taurat, kitab Taurat dia hafal semua, maka diajarkan kepada anaknya yang namanya si Ato. Mau kemana, Cing? Mau balik? Mau kemari? Mau pulang nih? Apa? Ya, Panadol, Panadol, Tafadol. Ya, oh, iya, titi DJ. Tile-tile di jalan. Ya, tentengannya gede-gede banget ya. Masih ada, Bu, buat saya. Nah, tukaran bandeng dah. Ya. Bawa bandeng nggak? Ya, bawa anu ikan musrik. Mujair. Kan musrik, Po, ikan mujair. Mujair kan musrik. Di kampung saya banyak ikan, ada ikan sakit, ikan kembung, ada ikan jablay, ada, Po, ikan perek. Jadi berhenti dah tuh. Iklan bentar, Bu. Bu, ini Yasar bilang kepada anaknya, dipelajarin tuh kitab Taurat sampai hatam total ya, illa sifron wahidan, kecuali yang selembar. Yang selembar lu jangan pelajarin, apain? Wa yudkhiluhu sunduk, masukin ke dalam kotak kunci rapat-rapat. Cuman anak dulu denger kata, kalau kata bapaknya simpen, simpen, kalau kata bapaknya jangan, jangan, nurut bocah dulu, Po. Dulu kita dipelototin sama orang tua takut lah, nunduk kita. Bocah sekarang sih, jangan kan kita pelototin, kita omelin, tenggorokan emaknya jelongok. Ngapa lu mak, ngapa lu mak, bocah sekarang. Bocah sekarang, bini zaman sekarang juga beda sama emak kita zaman dulu. Bener, kalau dulu kan emak kita selalu berantem sama bapak nih, sama kita, bapak kita nih, wah tabok lu neng, jangan apa bang, udah apa bang, sabar bang, sabar abang, jangan marah, sabar tuh, bini zaman dulu. Lo sekarang mah beda, gua tabok lu, matiin aja bang, matiin aja, matiin, gua tahu lu ambil pisau, bunuh aja bang, bunuh, gua tahu kalau gua mati lu kawin lagi, matiin aja tuh. Makanya banyak KDRT begitu ya, keinjek lagi. Ibu WA-an mas apa sih? WA-an sama Buya ya, siapin amplop buat Tile gitu kan ya. Canda Bu, udah mak, namanya mau orang tua nggak hitung-hitungan duit. Man kan duit nggak ada saudaranya. Iya elah elah, kepo banget ya. Bye bye Bu, salah ketik. Aduh maaf. Oh iya. Nomor rekening, aduh, Bu. Nomor rekening saya ada, ntar saya kirim. Rekening listrik. Terus kan ya? Terus, Bu. Tuh, falamma mata abi fatahtuhu, ketika bapaknya meninggal, Yasar meninggal dunia, pok, kotak dibuka sama anaknya. Ternyata yang selembar itu di dalam kitab Taurat tertulis bakal datang satu zaman nanti seorang pemimpin besar, lahirnya di kota Makkah, hijrahnya ke kota Madinah jauh sebelum Nabi lahir. Cerita sama kenyataan sama, kagak meleset acan-acan, prediksinya tepat. Lain sama prediksi kita, prediksi kita sering meleset. Ada bapak-bapak yang ngagul aja, bininya bunting 9 bulan, ngomong mau siapa aja, "Lu lihat ini bini gua, entar kalau lahiran pasti anak gua putih bersih dah kulitnya." Tuh, kata dia, anaknya emak bapaknya putih, pas keluar lutung, ya kan? Prediksi meleset, prediksi meleset, prediksi meleset, meleset prediksi. "Lu lihat ini, gue besok nyalon nih, menang nih," kalah. Prediksi meleset. Bu, Bu, Zainal Anbiya Rasulullah lahir sajidan syakiron hamidan ka'annahul badru fi tamami. Rasulullah lahir dalam keadaan sujud. Beliau membaca Allahu Akbar kabiro walhamdulillahi katsiro wa subhanallahi bukratan wa asila. Balik lagi celentang. Bayi baru lahir bisa ngomong, orok baru lahir bisa ngomong, orok, orok baru lahir bisa ngomong. Kalau di Klender tanah 80 bayi lahir bisa ngomong, geger pok, viral sedunia, ya kan, ya kan, ya kan, ya kan, ya kan? Zainal Anbiya. Yang kedua, kenapa Rasulullah dikatakan Zainal Anbiya? Waktu Allah mau ciptain Nabi Adam, malaikat pada protes, pok. Protes sama Allah. Malaikat demo. Man gak bawa spanduk. Demo kepada Allah. Apa kata malaikat? "Ya Rob, apakah ini yang disebut qila huwa Adam? Inikah yang disebut Nabi Adam, nurnya yang kau ciptakan?" "Bukan," kata Allah. Ketika Allah ciptakan nur Nabi Muhammad, malaikat nanya, "Apakah ini nurnya Nabi Adam?" "Bukan." Justru Allah bilang, "Adamu uniluhu a'lal maratib." Adam aku letakkan di urutan yang paling atas. Malaikat kepo lagi, cing. Kalau bukan Nabi Adam, qila huwa Nuh. Apakah ini yang disebut Nabi Nuh? "Bukan," kata Allah. Justru Nabi Nuh perahunya nggak tenggelam, Nabi Nuh kapalnya nggak kelebu karena di dalam tubuh Nabi Nuh terdapat nur Nabi kita Muhammad. Luar biasa, po. Nabi Nuh kapalnya nggak kelebu. Maka kampung kita kalau pengen kagak banjir, nggak kelebu, amalin amalan Nabi Nuh. Ini kan lagi rame banjir bandang ya, po. Sumatera Utara, Aceh, semuanya. Coba kalau ngamalin amalan Nabi Nuh. Apa amalan Nabi Nuh? Di antaranya yang diamalkan Rasulullah, idza da'athul miskina ajaba. Kalau diundang sama orang susah, buru-buru nyampe. Tuh, cing. Kadang-kadang pada terbalik. Gila, orang kaya yang undang teragak-ragak. Allah, orang kaya. Ada orang kaya mati itu, ustadz mimpin tahlil nggak kelar-kelar kok, sampai 1000. Orang kaya lah makan enak-enak, giliran orang susah mati tahlilan 30 biji kelar lah, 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 kelar ya Allah po. Jangan pikir beseknya kuntet, paling dalamnya telur ayam negeri sama bihun ya, kata gitu sama dia. Ih, makanya saya tahu po besek, makanya saya kan termasuk salah satu batalion, pasukan batalion 137. Saya kalau nggak malam ke satu, malam ketiga, malam ketujuh, itu yang ada beseknya saya kejar. Ya elah, ya Umi pulang lagi, nggak apa-apa dah, masih banyak acara emang si padet ya. Iya, Ibu Umi saja ya. Iya, maafin, nggak apa-apa Umi, nggak apa-apa, biarin, saya mah ditinggal semua juga nggak apa-apa, saya mah udah biasa ditinggal. Titi DJ Ustazah, ya Allah, banyak banget Umi baik lagi nih ya. Aduh, ajudan. Lagi, Umi ya. Ah. Sini. Jangan salaman, jangan salaman. Sendalnya mana? Sendal. Merekin pakai Hello Kitty tadi tulis aturan. Lah lagi. Nggak apa-apa, durasi. Ya ada, hati-hati, Mak. Ya pakai dada hidup. Ya Allah. Bo, terus. Tuh. Malaikat nanya lagi, kalau bukan Nabi Nuh siapa ini ya Rob? Qila huwa Ibrahim. Apakah ini yang disebut Nabi Ibrahim? Nurnya yang kau ciptakan? Allah bilang bukan. Justru Nabi Ibrahim nggak mempan dibakar Raja Namrud karena di dalam tubuh Nabi Ibrahim terdapat nur Nabi kita Muhammad. Makanya Nabi Ibrahim kok pas dibakar tuh Allah bilang langsung sama api, ya naru kuni bardan wassalaman ala Ibrahim. Wahai api, demi penghormatan engkau ke Nabi Ibrahim, janganlah kau panas, adem semua. Maka sedunia waktu itu api kagak ada yang panas po, adem semua. Nenek-nenek masak 3 jam kagak mateng-mateng, apinya nggak panas. Ya po. Maka ayat ini boleh diamalin buat empok-empok, ibu-ibu yang rajin masak depan kompor, baca ini ayat, nama Ibrahimnya ganti sama nama kita umpama Khadijah, baca ya narukuni bardan wassalaman ala Khadijah, pegang itu api, insya Allah dijamin melepuh. Tawa aja deh po, emang mikirin laki nggak pulang-pulang udah tawa aja ya nggak, yang penting senang ya po ya. Kan maulid itu bikin senang ya kan po, tawa aja. Orang yang kagak mau tawa cuman 2, yang atuh sakit, yang atuh utangnya banyak, diem aja. Tahu-tahu udah gejah nih. Masya Allah, Zainal Anbiya, penghias para nabi. Yang ketiga singkat, udah lapar po. Kenapa Rasulullah dikatakan Zainal Anbiya? Di mana-mana musuh nggak demen sama kita. Musuh di mana-mana kagak demen. Namanya musuh, kan ada aja yang kagak demen sama kita. Seh, jangankan satu kampung, satu perut aja ada yang gedeg sama kita. Ya kan, ya kan, ya kan? Ya kan, iya. Jangan yang pada gedeg najong dah. Saya mah demen kalau tiap hari dizolimin, bener po. Buya tenang aja, maju terus. Jangan pakai gimana-gimana. Lebunya mah lah mengguru saya. Kita juga nih pulang ceramah di sini ada yang komen, ada yang WA japri, ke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 k. Bu, enggak ada orang sono luar negeri, luarnya lagi dah. Bu, nih ya di mana-mana musuh nggak demen sama kita, musuh. Tapi Rasulullah musuhnya demen. Musuh kita kan setan, jin, belis. Bahasa orang dulu kan belis, bahasa orang dulu ya, belis. Iya. Dulu sebelum Nabi lahir po ada yang namanya Soad bin Qorib. Soad bin Qorib ini demen banget ngumpulin jin, jinnya banyak banget. Kalau sekarang namanya pemburu hantu kali, oh masih ada apa kagak? Waktu itu ada tayangan di TV, udah nggak ada kali ya. Dibohong-bohongin orang, nangkap jin bertiga. Dia masukin ke dalam botol. Dia tekep kencang banget. Wah, temennya yang dua belakang dorong-dorong. Iya, iya, iyalah udah ditekep masih didorong aja kan PA. Tawa aja cing. Sehat. Baru kali ini. Terus bu, ini Suad bin Qorib jinnya banyak banget. 3 hari sebelum Nabi lahir, jinnya pada baca sholawat cing. Ya Allah, Suad bin Qorib kaget. Waduh, jin gue stres ini. Lah siapa yang disolawatin, orangnya belum ada. Bayangin po, Nabi mau lahir aja jin pada solawatan. Makanya kalau ada orang agak demen muludan, agak demen selawatan, itu orang lebih jelek daripada jin. Dia temen gerandong, genderuwo, bebegi, kuntilanak, sundel bolong, suser ngesot. Dia kan rombongan-rombongan dia. Mau kemana? Bu? Yuk. Oh, sakit. Sakit ya. Itu namanya urat asem kali bu. Iya. Oh, ibu tadi bangun jadi duduk, orang jadi kagak nyiatin saya, nyiatin ibu. Oh iya, iya bu. Amplop ya siapin bu. Saya nggak perlu amplop, nggak perlu isi. Ingat bu, yang penting jumlah. Bercanda bu, ya jangan dianggap bercanda. Oh, Ustazah Irma, ntar nyanyi sini. Suaranya enak banget, Pok. Dia pemelengking buat al-hubbu sukara sukara mithlana. Wah, enak banget ya nyanyi. Iya, emang begitu lagunya dia. Begini deh, gua elah, Pok. Saya kan subscribe ke channel dia. Kalau dia lagi TikTok live tuh gua saya tonton terus, suaranya emang enak banget, Pok, suaranya empuk banget. Duet. Iya, kalau duet, Pok, kayak 10 kita. Nomor 1 dia 0. Ini dia yang besek dibawa pulang ini, Pok. Maka dimakan gemuk. Kalau saya jual kan besek saya jadi lurus. Ya Allah. Terus, Pak. Tuh makanya selawat yang dibaca, nggak ada ruginya kita kumpul, Pok, baca selawat. Ustad, saya lagi halangan, boleh nggak baca selawat lagi head? Boleh lah. Kata siapa kagak boleh? Boleh. Ada wudhu, nggak ada wudhu, baca selawat tetap berpahala. Bahkan baca selawat dalam keadaan ria, pengen pamer, pengen dipuji orang, tetap berpahala. Ya sama kita nih, orang wadon yang rada pengen pamer. Nggak apa-apa baca selawat, mau ngaji stereo speaker, mic colok, tengari-ngari tuh emak-emak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu, ini hari jangan lupa ngaji. Saroh, Rodiah, Romela kumpul. Selawat dia. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Di kampung selawatan begitu, Pok, emak-emak. Adinul lana wal haqqu lana. Assalamualaikum, salam. Lu nyampe, roh, duduk situ ya. Wal adlu lana. Lah temennya nyampe aja berhenti selawatan. Nah di kampung mah, Pok, musola speaker itu buat apa nih jadi? Lu ngumumin bocah hilang aja di musola. Man, saya pengen anak gua, si Udin pulang, Man. Lu bagi speaker itu. Kita kaget kadang-kadang ada yang mati nih. Kaget tuh nyari bocah. Tuh mama begitu, Pok. Lawatannya adinul lana wal haqqu lana. Tuh kita tuh enak adem didengerin. Itu kan selawatan adinul lana sebenarnya yel-yel tentara Mesir, Bu, kalau mau perang begitu supaya semangat. Cuman nggak begitu bacanya. Adinul lana wal haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana. Adinul lana semangat. Pindah ke Indonesia lain. Adinul lana wal haqqu lana. Tuh. Nenek-nenek di bawah tiang, kleker-kleker di bawah kipas angin. Iya lah, nggak apa-apa, selawatan aja. Lawat, Pok. Lawat lah. Makanya kalau orang-orang sono tuh orang-orang Arab, kok, kalau lagi umroh aja habis ngambil mikot baca talbiyahnya semangat, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Bos semangat. Pindah ke Indonesia lain versinya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik, maafin gue Ji, labbaik, doain gue lu ntar di sono. Emang begitu, cing. Orang jadi kagak baca, nangis semua. Baca sambil nangis nggak jelas. Selawat mbat udah. Selawat mbat. Selawat cing. Selawat. Al-Imam Syekh Ali Jumlah, Ali Jum'ah, Bu, beliau itu adalah luar biasa mufti Mesir, Masya Allah. Beliau bilang apa? Ternyata ibadah yang kita jalanin, sholat, puasa, zakat, haji, sedekah, itu semua apa? Bainal qabul wal rad, antara diterima dan ditolak. Ternyata sholat kita bisa diterima, bisa ditolak, zakat kita, puasa kita bisa diterima, bisa ditolak. Tapi ada amalan yang nggak pernah ditolak oleh Allah, yaitu membaca sholawat kepada baginda Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Embat aja udah selawat cing, ini makanya malu-malu. Lawat, biar berantem sama laki juga selawatan aja. Kesel sama laki nih, gue gedek buat melubang kagak pulang-pulang lu. Ya Allah, ngasih uang belanja cepetnya, nyukupin kemana? Belum belanja di dapur, belum punya jajan. Dasar lagi goblok lu mah, Bang. Orang mah kerja di pabrik, nyolong-nyolong apaan kek? Boleh kok. Menggodek ayo, berantem lu. Tapi sebelum berantem selawatan ayo, begitu. Laki kita Komar namanya, tunjuk Komarun. Komarun, Komarun sidina Nabi, Komarun. Gitu. Lakinya bingung, bininya nama Rodiah. Apaan selawatan Rodiah ya? Sekena dah Rodiah ya dawalayan. Bininya kesel, ya toibah Rodiah. Anaknya yang kecil ngeliat emaknya berantem pakai selawat, ikut-ikutan kok. Emak berantem selawatan sama bapak itu. Dia ikut aja lagi selawatan, ya jemalu, ya jemalu, ya jemalu, ya jemalu. Sekeluarga nggak jadi berantem. Lomba marawis kok jadinya. Tawa udah kali bu ya. Oh duet, ntar kita Ustazah Irma duet. Ada keyboardnya? Nggak ada. Ntar pakai mulut aja ya. Yuhibbul kasal min ghairi munami. Ya salam. Enak kok saya sebenarnya. Dulu juara kori. Sekarang bukan kori lagi, udah kuru. Mendingan kuru daripada kura deh. Deh. Selawat Rasulullah dikatakan Zainal Anbiya azkal azkiya, manusia paling bersih di antara yang bersih yaitu azkal azkiya. Rasulullah tuh julukannya po. Maka Nabi itu luar biasa, ya miski wa tibi. Rasulullah badannya bau minyak kesturi, laler nemplok di badan Rasulullah, nyerosot itu laler. Lain nama kita kan, laler nemplok di badan kita nyarang, bau. Maka Siti Aisyah istri beliau kalau Rasulullah pulang dari mana-mana keringetnya dilapin po sama ibu Siti Aisyah tuh, habis dilap diciumin sama beliau. Oh, makanya kita kalau pengen bakti melaki begitu, coba ada tes. Laki pulang dari mana-mana po, apalagi habis kerja bakti nih ya kan, mas bersihin got lagi macul kan keluar gerah tuh. Empo tarik aja sini bang, saya mau ngerasain minyak misik bang. Empok elap pakai kanebo, cium, insya Allah bau curut. Udah ya, agak ada habis-habisnya bu kalau begini. Lelah buat ini. Iya, saya lagi tanggal tengok air mana. Baru kali ini bertamu bangku doang, meja mulu kagak ada. Ini meja, ini meja. Nggak ada bangku. Oh, ada air, pulau air. Pulau air. Bismillahirrahmanirrahim, po. Tata cara minum ala Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim sambil duduk. Satu kali napas, satu tegukan. Bismillah. Kalau Anda pengen haus, ya nyangkut di hidung ini roman lagi. Makasih guru saja. Biarin bu, nggak apa-apa, emang saya biasa begini ngokop. Alhamdulillah, nggak apa-apa biarin, emang nggak ada gelas kali di sana udah habis. Kepake semua gelas ibu, banyak lu saja nggak apa-apa biarin. Yang penting enak, ini udah enak. Ini air bening nih, nggak apa-apa Mi. Besok beliin ya. Iya, ntar saya bawain galon. Hati-hati, mana-mana bawa tumbler, jangan lupa ya. Alhamdulillah. Jangan bu, mau bisa kuat masa buka saya terabies. Ilah, udah nggak kuat gua pinggang kok. Malu saya biar legging saya kelihatan tuh. Gua pakai legging saya, iya legging emak gua comot lagi di jemuran. Ya Allah, makanya tuh depan kendor, belakang kendor ya kan. Udah tahu aja po, udah. Ya mau ngapain? Ya hari saya mau dikatain nggak apa-apa, Ustaz ceramah tawa mulu itu ceramah apa itu biarin lah. Saya demen digedegin orang. Ya wajar, saya kan penceramah suka ngomong ya po. Wajar itu ngomong diomongin orang lah, emang tukang ngomong. Iya, salahnya diomongan, makanya diomongin orang, antepin aja nanan, gue sih diomongin orang, nggak apa-apa gue diomongin, wajar diomongin orang, emang gue tukang ngomong. Ya kan Bu, emang udah ada resikonya lah, makanya pokoknya pohonan tinggi, anginnya kencang pasti. Ya siap-siap udah biasa tuh resiko pok. Makanya kalau pengen kagak jadi pohon tinggi, ya jadi rumput aja udah. Men kagak ketiup angin dia, mendinjak-injak kebo kan kagak enak juga ya. Nah, Masya Allah, yuk lewat maulid ibu cintai Nabi, cintai Rasul. Ayo, ada sifat kenabian dalam tubuh kita, dalam diri kita. Kelar maulid, ikutin ajaran anjuran Rasulullah. Majelis Taklim Al Munawir, di sini ada cowoknya ada, ya cowok, maksudnya lakinya ada, yang puan juga ada. Ngaji di sini kumpul, insya Allah. Jangan pakai ngomong, Ustaz, ntar ngaji nungguin tua-tuaan ya. Belum tentu kok kita dikasih umur panjang ya kan. Kalau udah tua pengennya banyak tapi kemampuan kurang. Wa man nu'ammirhu nunaqisu fil khalqi afala. Siapa orang yang kami panjangin umurnya, kami kurangin bentuk kejadiannya. Sekarang udah jelas kok ayat Quran Allah bilang begitu. Umur sekarang udah ketahuan kita. Jangankan 60, 50, 45, 40 kok ya udah banyak banget kena. Mata yang tadinya awas udah lamur, pandangan udah kabur, kulit udah pada lentur, gigi banyak yang gugur, ya kan? Diajak ngomong udah ngelantur, makan cuma bisa membubur, dikit lagi digotong masuk. Ini yang kita ngeri. Kalau kita siapin dari sekarang, ngaji nggak ada batas waktunya. Dari mulai kita di bedong sampai di bedong lagi. Kalau udah di bedong lagi, habis udah. Siapa yang bedong? Amil. Asal udah mujur ngalor juga habis udah cing. Makanya jangan macam-macam sama amil. Itu yang tukang mandiin orang mati. Siapapun dipegang amil mati. Macam-macam. Amil itu pilihan. Makanya jarang orang mau gantiin amil. Mana? Nggak ada kok orang gantiin amil. Susah amil. Kenapa? Orang pilihan. Makanya peka amil itu. Ada yang mati aja tahu. Ada kurung batang bunyi tengah malam, klotak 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 tuh di masjid. Itu tahu dah ada yang mati nih. Bener, amil. Yang lebih akurat ada burung bunyi tuit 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 tuit. Tuh amil artinya ngomong, ada job nih, begitu. Lo aja tungguin dari pagi, kok ada pengumuman belum nyampe-nyampe ini. Di masjid belum ada pengumuman, sampai siang, sampai sore belum ada pengumuman juga, bingung dia. Nih bener kagak sih ada yang mati? Kagak taunya maghrib bininya yang mati. Sian banget amil kampung saya. Ya Allah. Makanya kita siapin dari sekarang pok, mumpung masih ada waktu, dikasih kesempatan, Allah kasih kesehatan buat kita. Kenapa ibu? Waktu jalannya cepet. Tahu-tahu, tahu-tahu. Rasanya baru kemarin 2025, tahu-tahu udah penghujung 2025 ya pok. Tahu-tahu rasanya baru kemarin kita puasa, besok Februari udah puasa lagi, ya kan pok. Tahu-tahu masa rasanya masih jadi anak-anak tuh bocah, sekarang udah gendong anak. Tahu-tahu rasanya kemarin kita masih jadi emak, tahu-tahu udah jadi nenek ya pok. Umur cepet, jalannya waktu jalannya cepet. Kenapa? Karena kita dihidup dibatasin waktu, maka manfaatin waktu, dan kita hidup lagi jalanin waktu, maka waktu sangat berharga. Sampai-sampai Allah berfirman dan bersumpah pakai nama waktu. Wal asri wadduha wasyamsi, ya kan Bu? Itu semuanya sumpah pakai waktu. Makanya manfaatin waktu. Majelis Taklim Al Munawir JL titik Kampung Tanah 80 nomor 32 kalender Jakatim itu ada semua, Jaktim semua di sini ada. Makanya kita kumpul, ini wadah kita ngaji. Mandang wajah ustazah kita udah ibadah. Mandangnya bukan di jalanan, di angkot, di mall, bukan kok, tapi di majelis taklim. Datang kita ngaji, insya Allah langkah kita menuju majelis ilmu dimudahkan oleh Allah jalan menuju surga. Itu Rasulullah yang bilang. Makanya ada aja halangan, wajar. Makanya setan kalau kita bikin ibadah itu repot dia pok. Bagaimana caranya buat godain supaya kagak ibadah? Tuh ada aja halangan banyak. Udah mau ngaji udah rapi pakai seragam, ya kan, ya kan? Keluar rumah gerimis. Itu bukan orangnya yang keluar rumah, tangannya. Ya gerimis lagi nih tuh. Ngomong di hati, gerimis lagi mau ngaji. Ah ntar juga gede, gede bener, manjur banget. Lain nonton hiburan mau kondangan, nah kondangan ya gerimis. Ah ntar juga penter, penter. Makanya kita kepengen terus istiqomah. Guru kita Abuya Kiai Haji Munawir Asli, Ibu Haja Ida Hamidah beserta Umi Ustazah Halimah, Umi Ustazah Masyrifah dan yang lainnya semuanya di sini yang hadir, itu semua beliau mengajak kita, bukan nyuruh. Kenapa? Karena ngajak itu berarti rame-rame, bareng-bareng. Kalau nyuruh beda, kalau ngajak berarti bareng-bareng. Kalau bareng-bareng jadi orang soleha, insya Allah aman. Masuk surga kita bersama para guru-guru kita. Yuhsyarul mar'u ma'aman ahabba. Kita bakal dikumpulin bersama orang-orang yang kita demenin. Di dunia kita demen bareng kumpul sama guru ustazah kita. Di akhirat kita pun akan kumpul bersama guru-guru kita. Yang punya guru bakal kumpul nanti sama gurunya, yang kagak punya guru mau kumpul sama siapa di sono? Enak aja, ya kan, ya kan? Guru ustazah dipanggil duluan sama malaikat. Ustazah, buruan cepetan masuk surga. Pintu surga mau ditutup. Ntar dulu malaikat. Murid saya dari majlis MT Al Munawir belum nyampe ini. Oh, kata malaikat, udah kali duluan no ke surga. Diimpleng sama guru ke surga. Kagak ada cing. Kan guru panik, nggak ada malaikat katanya ke surga. Maafin ustazah, tempat cuma dua, kalau nggak ada surga neraka. Cek coba ke neraka, barangkali nyangkut dulu di sono. Guru belain nyampe ke neraka, baru nyampe depan pintu neraka ada yang teriak dari dalam, guru, guru, ustazah, guru. Dia kenal sama gurunya, gurunya udah nggak kenal, udah pada angus. Bagaimana ngenalinnya? Tapi ustazah penasaran, dicoker-coker, dikorek-korek, dikenalin. Lah lu roh, lu ngapa di sini roh? Gua nggak nyangka roh lu di sini. Padahal lu kan ngaji sama gua roh. Ngaji guru, man pulang ngaji guru saya omong-omongin mulu. Nah, baik jangan macam-macam sama guru kita. Insya Allah kok kalau kita istiqomah. Orang sekarang itu ngelupain yang namanya faktor berkah. Makanya anak kita sekolah, satu bocah ngerokok, berbuat salah di sekolah, ditabok sama gurunya, gurunya anak muridnya lapor tuh sama mak bapaknya, ya kan, akhirnya dilaporin. Makanya ada berkahnya sama guru. Dulu kita ngaji melain cing, bu lah lu kagak bisa baca, bu lah ilallah po, lu kan ngeja saya kalau ngaji alif lam sukun patah al ha mim sukun patah hamdal domadu alhamdu. Dulu tuh nggak bisa baca, begitu dijebret, buat buat kita jebret, nangis kita, ngadu sama emak bapak kita, kagak di alem. Ngapa lu nangis? Digebuk sama guru, mbak, digebuk. Emang elunya yang bader tuh. Makanya wajar bu, anak-anak sekarang faktor berkah lupa. Orang-orang sekarang, orang modern. Dengan apa kita nurut? Apa kata guru? Insya Allah nyari ilmu itu gak mudah. Nyari ilmu kata Buya, nyari ilmu itu susah. Dapetin ilmu yang manfaat lebih susah. Makanya kita terus istiqomah ngaji. Jangan kita merasa udah hebat, merasa udah pinter. Setiap bertambah ilmuku berarti itu menandakan semakin bodoh diriku. Ya bu, ya bu. Makanya kita ngaji dah. Udah jam 11.30, dikit lagi azan pok, dikit lagi kan jam 12 kurang di sini azannya. Kalau saya sono mah jam berapa tahu azan saya kagak tahu. Dan insya Allah mudah-mudahan kita kumpul terus istiqomah di majelis ilmu MT Al Munawir. Terus Buya doain biar sehat ya, insya Allah Umi Ustazah semuanya, ibu guru Buya sehat selalu ya. Buya tolong diingetin ibu, karena Buya udah kemarin kan sakit, jadi kalau acara jangan terlalu padat bu. Bu jagain, jagain bu, sedih Buya agar gitu. Tapi doa-doa terus kita, insya Allah doa-doa kita dikabul. Doaul arba'in kad du'ail wali, doanya 40 orang yang berkumpul seperti doanya wali, dikabul, diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih. Sebelumnya kita baca Fatihah, minta sama Allah mudah-mudahan kita semua sehat afiah, panjang umur, Allah kasih rezeki yang banyak, yang halal, yang barokah. Dan doain juga emak bapak kita yang udah pada kagak, biar pada diampunin dosa-dosanya, Allah terima amal kebaikannya, Allah jadikan kuburnya raudhah min riyadil jinan. Anak-anak kita yang pada belajar, pok doain biar semua diberikan kepahaman. Allah mudahkan dalam belajarnya, Allah kasih ilmu yang manfaat. Kelak anak-anak kita semua menjadi anak yang solihin dan solihat. Dan kumpul kita pada siang hari ini, kumpul lagi nanti di akhirat di bawah naungan bendera Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kelak kita semua dapat syafaatul uzmah di yaumil qiyamah. Al-Fatihata biniyatil qabul wal wusul wa ila hadratir Rasul biniyatil madhkur bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Rabbighfir lana wa liwalidayna amin. Terima kasih Ibu, Bapak, hadirat semuanya. Mohon maaf banyak kurang, banyak kesalahan. Buya, Ibu, maafin Tile, doain biar gemuk, biar sehat, insya Allah ya Bu. Jangan dah, jangan gemuk. Kalau gemuk bukan Tile jadi tole ntar ya. Dan insya Allah semuanya sehat afiat. Makasih. Nanti pulang hati-hati di jalan, yang sudah di hati kapan jalan-jalan. Terima kasih. Jangan lupa Ibu ya, anak pitik dimakan tikus, ambil plastik tolong dibungkus ya. Kalau ada ya, kalau kagak bagaimana kayak usahain juga. Po, jangan pulang dulu Po, doa dulu belum kelar ya doa. Nih kita nih air udah diisiin penuh, tinggal ditutup doang Po, enak nggak koclak ya kan. Begitu juga ntar udah kelar semua acara, doa dulu, doa ya, doa, doa. Kita ngaji dosa kita dirontogin nih, dilempar ke laut sama malaikat dosa kita, ditolak sama laut, dilempar ke gunung, gunung juga nolak dosa kita, dilempar sama siapa? Dilempar sama orang yang pulang duluan sebelum baca doa. Ayo dah, ayo dah. Kagak jadi dia pulang. Dah, ya dah, makasih ya Bu. Ya doain biar sehat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, jangan lupa like, share, and subscribe channel YouTube.